Wala, oh. Ayun. Wala. Ano yung may making? Kakasal daw to akin. Game, wave. Hindi make-upan kasi wave eh. Pangalan natin dito. Kapalan mo nga yung ano niya. Pangilan na barkada natin Yung mata to? niya. Darken mo. Pangilan na barkada natin to? Anak ni M. Si... Sabi mo masakit Chocolate. yung ano. yung eyes niya mismo. Para lahat. Yung dun sa may circle. Ginawa mo namang Alan? Manipis pa yan ha. Makapal yung kay Alan. Parang bulbul yun. Kapareha sila na Hala, delete mo yung narinig niya Alan. Maririnig niya Alan na. Delete mo sin. The making. The making of... Wave. Pag ilang barkada natin, no? Pasapon, no? Wave! Beso. Ay, Jo, lips to lips kayo. Sandali. Wave! 1, 2, 3. Pagpipuyot. I-wave mo eh. Side view. Reboot. Kasi ka na kulyo. Tapos toothbrush. Saan yung ano niya? Yung smoke niya. Yung Smoke. bad. Kitang ko pa. Ay, siya pa. Wala namang smoke. Ipipin mo, tignan mo. Pwede yan. Ipit mo. Wave mo. Oo. Wait. Tawa ka lang. Tawa ka lang. Nakunig ba? Ano? Kaya mabut-buto eh. Gogo. Tawa. Isa one come? Grabe. Picture natin na black na yung... Oh, nabong na yan. Tayo mo. Ay? Wait lang, M. Picturean ko na. Dapat Ganito na, M? Ha? Ganyan na linya lang? Salamat ganyan dyan. Ay! Okay lang.